But a more than five mi a buy. Hello, Mister Lotto Man. Put down that phone and mind yuh push it up inna mi face and don't take it. If not, no, but yuh coulda all a buy a whole like 100 a mi normally pay fi one. That's, yuh shoulda, well, yuh shoulda go a place then weh yuh pay fi 100. A right, as mi normally pay $100 fi dem. But di cane man is not here. Him tell wi di price and wi a give di price. That mean dem nuh want nothing deh. Mi go weh fi mi now. Go weh dem. A wah di price dem left here? Wah yuh a sell? Wah yuh a sell? Price. Dem deh. I bet yuh nobody nah buy it 'cause dem too dear. So wi too dear? Yeah, yuh sell dem too don't dear because yuh don't know di price. So yuh need to ask before. How much yuh want dem slipper? How much yuh have black and white slippers deh? Black and white slippers? Yeah. If yuh have 600, if yuh have 550, yuh can get it. Oh, like, so like how di coconut dem a 150, and if mi have 100, wi can get. No, I am not the coconut man, so what yuh have? Four. Can I get my 750 before I put in this, please? Let's put in that a lot down my driveway. Pay me fi mi coconut, I'm not arguing. I want to that girl, man. Sure. Hello, don't tape mi now. Mi nah tape yuh. Yuh win lotto, so pay mi mi 750 and mi no discount. Alright, if a 750, right? Uh-huh. And mi give yuh 1,000. How much change mi fi get back? 250. Mi nuh done seh no. 250. I might know yuh blow that for mi. 250. Close my door, please. Hold yuh change and gwaan bout yuh property. And mi nuh want this yuh 50. Mi tell about yuh past. Make yuhself good, man. Hold yuh $200. Have not a nice thing. Go on, yuh head dry like. Wah yuh seh? Dry head pickney. Yuh full a flux like dog. Yuh cyaan chat to mi fi big face. See yuh forehead big and broad and fi ever fit. Oh, yeah. So, I send him come out of a cuss? Drop yuh window and gwaan bout yuh business. Yuh hear? 'Cause yuh look like a big, big trial and crosses, my man. Yuh know? So no, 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 nuh get mi pon mi wrong side and draw mi tongue. Yeah, bossy. A she left inna di business fi mash up di business. Just buy five and she seh, how much she sell mi one for? Yeah. How much she tell her fi sell dem for? 150. Give mi 250. 'Cause di man yah look like him want somebody to prank. No, no, no. Yo, remember mi tell yuh.